Tongluan Zaitha nambat 564 sunga i kampaute tungtawnin ni khat ni teh thu hong kikhen ding ci ci leng, i lai-at ahih kei leh i lai kikhakte tung pan e leh thu hong kikhen tam? Tua ciang thugenten tu laitaka na pianthaka Topa Jesu Honpa le Gumpa na san leh ni tawpna ni ciangin thukhenna tawh kipelh ding ci uh ci leng, koi pen a man zaw tam? Tu laitak hehpihna hun sunga gupna ngahte zong ni tawp ni ciang i kampau i sep i bawlte hangin thu hong kikhen veve tam? Dotna hoih mahmah khat ahi hi. Thukhenna tawh kisai i gen ciangin ah Lai Siangtho sungah tampi kimu thei a, tua tampite lakah hih Tongluan Zaitha 564 a a kigen pen i kampaute tungtawna zong thu hong kikhen ding cih thu ahi hi. Tua ahih leh i laigelhte khawng, tua ciang i lai kikhakte khawng, tu lai bang hi leh Facebook a khat le khat i kinialnate khawng, i kikhakte khawng, tuate khawng tungtawnin ahih kei leh ei page ah i post tuamtuamte tungtawnin ah thu hong kikhen diam cih tawh kisai hong hi suak in ah, dotna hoih mahmah khat ahi hi. Hin a tomin ah bang gen thei hiam cih leh i kampau cih ciangin ah, i lungsim pana hong pusuak i paukhiat tawh, i laigelhte hi a, i Facebook page ah i post-te hi zongin a na khempeuh pen kampau dan mah a kizom hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in tua ahih leh tua banga i kampaute tungtawna thu hong kikhen ding lah a langkhat a ci e, a langkhat lamah lah thu hong, Jesu Khazih i upna ka le i pianthakna ka le thukhenna thuak nawn lo ding ci e. A koici bang hiam, hih tegel a kitukalh hiam, koi man zaw hiam cih dotna ahi hi. Dena i gen mah bangin ah hih pen dotna hoih khat mah ahi hi. A man zaw, a man lo zaw cih hi loin, koi hi zaw hiam cih zong hi loin ah, a nihin ahi khawm hi a, ahi zongin ah a mun kimang lo le thukhenna tungtawna a kingah ding nate zong a kibang lo hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Hih tengah piangthak i hihna ka le thukhenna thuak lo ding a kicih ciangin ah bang hiam a kicih, bang hiam a kigen taktak cih i etteh a diakdiakin Rom a lian 8 a neu 1na bang en le hang kitel mahmah hi. Tua tengah condemnation ci-in ah, piangthak i hihna ka le mawhpaih thukhenna maw, mawhsak thukhenna, mawhpaih thukhenna om nawn lo ding. Cihnopna ah piangthak i hih nakna ka le nang pen tua ci tua ci na hih manin ah na pianthak hangin tua teng tua teng sem na hih manin, hell gam tung ni teh ci a mawhpaih thukhenna om nawn lo ding a ci ahi hi. Piangthak i hihna ka le ei thuak ding tangin Jesu Khazih in na thuak khin a, ei thukhenna, ei tungah hong kikhen ding thute, ei thukhenna thuak ding khempeuh Jesu tungah kisuan khin. Jesu in ei thuak ding khempeuh na na thuak khin ahih manin ah piangthakte thukhenna i thuak nawn kei ding a, tua thukhenna i cih pen vantung gam tung ding maw, hell gam tung ding, Pasian mai dik maw dik lo cih thukhenna hi a, tua thukhenna mawhsak, mawhpaih thukhenna a thuak nawn lo ding i hi hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Tua hi in piangthak i hih nakna ka le, ei tang dingin, kei tang dingin Jesu Khazih in ah hong thukhenna khempeuh hong thuaksak khin. Ken tua mawhpaih thukhenna thuak nawn lo ding. Ka sih ciangin ah, Pasian mai-ah ka din ciangin ah, Topa Jesu mai-ah ka din ciangin ah, ka nasepna teng ki-en dingin, ka nuntakna teng ki-en dingin, tua ci tua ci na hih manin ah, na gamtat hoih lo khempeuh pen a hoihte sangin tamzaw mawk ahih manin nang pen hell gam pai ni ci, cih dan a hong mawhpaih nawn lo ding, thu hong khen nawn lo ding ahi hi. Tuma kum 1000 lai-in ah, Pasian thuthuk thei minthang mahmah Anselm a kici pa in ah bang ci ngei hiam cih leh, vantung gam i tun ciangin leitungah i nuntakna teng khempeuh i mai-ah hong kilak kik dingin, mite mai-ah kilak kik zihziah dingin ah, i hoihna in a lek le bek vantung gam tung pan ding i hih leh, kei vantung gam tung nuam kei zaw ing, ka hoihna, ka hihna khempeuh hong kilak kei zaw hen ci-in ah, tua bangin na gen ngei hi. Cihnopna ah amah pen siamaw a ci hi lo a, amah banga mipha, mihoih, misiangtho pen a tam lo hi. Ahi zongin i gen nop pen bang hiam cih leh mi a hoih kuamah om lo hanga, i lungsim tawnga i ngaihsutte, i kampaute, i gamtat khempeuh a veka mipi muhna mai-ah video pi dan tawh, mate screen pi tawh hong kilak ding hi leh a zum lo ding khat beek om lo ding hi hang. A zumhuai lo khat beek om lo ding hi hang. Ahi zongin ah tua thukhenna om nawn lo a, Pasian mai-ah ei thukhenna khempeuh Jesu in na na thuak khin ahih manin ah en tua thukhenna thuak nawn lo ding hi hang. Piangthak i hih nak leh tua mawhsak, mawhpaih thukhenna thuak nawn lo ding. Rom a lian 8 a neu 1-na ah mu thei hi hang. Tua ahih leh i kampau i mukpaute tawh kisai e leh piangthakte in tuate tungtawnin thukhenna thuak lo ding maw, koici ding cih a banah ensuk ding hi hang. A diakdiakin ah piangthakte pen thukhenna khat i mai-ah om lai hi a. Ahi hang tua thukhenna pen bang hiam cih leh vantung gam tung ding maw, hell gam pai ding cih hi nawn lo a, bang thaman namte ngah ding hiam cih thukhenna ahi hi. Nambat khatna, thaman ngah ding maw, ngah lo ding hi ding a, tua ciangin ah bang thaman namte ngah ding hi ding, ngah ding hiam cih thukhenna ahi hi. Tua hi in thu um mi i hih nak leh Jesu mai-ah i vekin ah ni khat ni a teh i ding ding ci hi. Lai Siangtho hong gen hi. Korintu masa a lian 3, Korintu nihna a lian 5-nate bangah kimu phadiak a, Rom a lian 14-na ah zong kimu thei hi. Jesu mai-ah i vekah a ding dingte i hi hi. Tua Jesu mai i din ciangin ah thu hong khen ding pen vantung gam tung ding maw, hell gam tung ding maw hi nawn lo a, thaman ngah ding maw, bang thaman ngah ding cih hong hi bek ta hi cih tua a masa i phawk ding deih hi hang. Korintu masa a lian 3 pawlkhat simsuk in ah, tua ciangin ah a lian 4-na zong tawmkhat simsuk suak nuam hi hang. Korintu masa a lian 3 a neu 11-na panin ah hong sim ning. A kiphut khinsa khuambul ahi Jesu Khazih lo ngal khuambul dang kuamah in a phut thei kei hi. Tu-in mi khatpeuh in tua khuambul tungah kham ahi a, ngun ahi a, suang manpha ahi a, sing ahi a, lopa ahi a, buhtu ahi zongin a lam leh amaute nasepna ciat hong kilangkhia ding hi. Koi tengah tua Jesu mai-ah i din ciang kilangkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh tua ni ciangin cih maw, tua ni a cih pen Topa Jesu mai-ah i din ni ding ahi hi. Amaute nasepna ciat meikuang tawh kilangsak ding a, mi khat ciat nasepna bangin nam, mi khat ciat nasepna bangci nam hiam cih meikuang tawh a kisittel ding hi. Kei nasepna, ka lawmpa nasepna, ka lawmnu nasepna, ka sanggamte nasepna, mate, mi khat ciat maw, pastor pa bek in ah va lak ding cih bang hi lo, mi khat ciat in ah i nasepna lak ding, tua pen mei tawh hong kize-et ding hi ci hi. A neu 14-na, mi khat in tua khuambul tunga a lamsa a sepna a kattum kei leh ci maw, mei tawh a kize-et ciangin ah a kattum kei leh sepna thaman a ngah ding hi ci. Mi khat nasepna a kattum leh thaman tan ding a ci, thaman tan ding hi in ah, ahi zongin ah a gupna tan cih bang hi lo hi. Thaman tan ding. Amah ahih leh meikuang tawh kipelhin hotkhiatna ngah ding hi ci. Meikuang tawh koici bang kipelh ding? Tua hell pana bel kipelh ding, hell tung ding maw, tung nawn lo ding cih thukhenna hi nawn lo, tua pan bel kipelh ding. Aman hotkhiatna ngah ding. Ahi hang hotkhiatna a ngahna ah thaman ngah ding maw, ngah lo ding cih tua ama i nuntakna tungtawna a sep khempeuh mei tawh a kize-et ding hi cih hi tengah mu thei hi hang. Simsuk suak lehang, a lian 4 a neu 5 i tun ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin a hun a tun ma-in bangmah thukhen kei unla, Topa hong pai dong ngak un. Mihingte in ah bangmah mu lo. I muh pen a langlang peuh, ahih kei leh tawm cikcik peuh hi bek mawk ahih ciang, i muhna tungtawnin thu i khen ciang khial pahpah hi hang. Tua ahih ciangin ah thu na kikhen nai kei un, tua ni ngak un a ci hi hi. Amah in khuamial sunga a kiselnate, mihingte lungsim sunga a tup a gelte uh a lakkhia ding hi ci. Kuama muh ngei nai loh, khuamial sunga a kiselte, khuamial sunga a kisemsimte, Tua ciang kuama muh theih loh lungsim sunga ngaihsutnate nangawn tungtawnin ah thu hong kikhen ding ci hi. Bangci lai hi tengah mihingte lungsim sunga a tup a gelte uh ci maw? Lungsim sunga tup le gel. A hoih lo a tumte zong kimu lo ding cihna ahi hi. Tuate a lakkhia ding hi. Tua hun ciangin mi khat ciat in ci leuleu maw? Mi khat ciat. Ei hihna ciatciat, ei vai ciatciat lak ding, ei account tektek lak ding hi hang. Mi khat ciat in Pasian kiang panin phatna a ngah ding uh hi. Tua hi in kei nasepna mei tawh kihal ciangin ah a kat tuma le ken thaman ngah lo ding, thaman tan ding. Ahi zongin ah kangtum lo a taksa mahmah ahih leh thaman ngah ding. Tua hi cianga kham tawh lamte bang thaman ngah ding, ngun tawh lamte bang thaman ngah ding, buhtu tawh lamte bel kangtum ve. Tua hi in thamante nangawn zong a kibang lo ding hi a, a yang thaman ngah ciat ding uh hi. In tua hi in ah, tua thaman tua mei tawh a kihal ciangin bangte kihal ding, bangte tungtawna thukhenna hoh ci ding hiam dena i gen ze, kisit kikna, bang i nasepna bangte hong kisit ding hiam cih leh, i kampauna i cihnate banah tun hi tengah khuamial sunga kiselcipte nangawn, khuamial sunga i septe nangawn. Tua khit ciangin i lungsim sunga i ngaihsut a kiselcipnate nangawn maw? Tuate nangawn mei tawh kihal ding, kizet ding ci hi. Thukhenna thuak ding i cih pen tua ahi hi. Tua hi in i vekpi in ah thukhenna a thuak ding i hi hi. Tua hi cianga Paul in hih tawh kisaite ahi zong thu hong kum toto in a tawpna ah a lian 7 a neu 39, a lian 7 a neu 27, a lian 9 a neu 27, sorry, a lian 9 a neu 27na bang ci hiam cih leh, a neu 26na pan hong sim leng. Tua ahih manin ngimna kician nei lopi a mawk ta hi loin, huih laka a mawk tup zong ka hi kei hi. Ahi hangin midangte tungah lungdamna thu ka hilh khit ciangin, kei Pasian nasem, kei midangte tungah lungdamna thu a hilhpa ka hilh khit ciangin, a santham lo mi ka suah loh nadingin ka pumpi sekin ka mangsak hi ci. A qualify lo ka suahkhak ding lau mahmah ing. Kei midangte tungah Pasian thu a gengen pa pen qualify lo thei lo mahmah hi ing. Ka nasepte hong kize-et ciangin, hong kisittel ciangin kangtum thei lo mahmah ding hi. Tua hileh qualify lo suak ding hi. Tua ding lau lua ka hih manin kei midangte tungah Pasian thu hilhpa ka qualify nadingin ah, ka pumpi sekin ka mangsak hi. Kei le kei ka discipline maw? Kei le kei ka kikhal ngiat hi, ka kisek hi, ka duh khempeuh ka ne kei hi, ka gen nop khempeuh, ka pau nop khempeuh ka pau kei hi, ka gelh nop khempeuh ka gelh kei hi, ka dawn nop khempeuh ka dawn kei hi, mite hong hopihna, hong kosiatnate ka dawn kik nop khempeuh zong ka dawn kik kei hi. Ka ngaihsut ding nangawn zong Pasian thute mah tawh ka lungsim kidimin thu hoih lo ngaihsun lo in ah, tua bangin kei le kei ka lungsim, ka pumpi, ka ngaihsutna, ka muk, ka lei a vekin ah ka khal hi, a ci ahi hi. Bang hang khal? Ki-qualify lo thei, kangtum thei ding ahih manin ah, a tua cih loh nading a kikhal ahi hi. Jakob i laikhak sim lehang i sin thei tampi tak, i kisitphat ding tampi tak, i zuih ding tampi tak a omte lakah a lian thumna bangah lei tawh kisaina gen mahmah hi. Lei. Bang hang hih lei tawh kisai, i lei i kep ding, i lei i zatsiam ding, i lei pana hong pai pen thuhoih thusia tampi tak om. Tua in a nuntakna sihna nangawn khentat ahih manin i lei hoihtak i kep ding ci-in hong gen hi. Bang hang hiam cih leh i paukhiatnate nangawn tawntung tawh kisai hi. A diakdiakin piangthakte bang diakdiak ci ni, piangthak lote bel bangbang hi uh zong hell gam tung veve ding. Piangthakte bang diakdiak pen, i paukhiat, i ngaihsutna, i hihna khempeuh tua i pau ziau ahih hangin ah i kammalte pen tawntung tawh a kisai vive ahi hi. I pauna tungtawn mi khat tha ngah in kha sungah na na picing tuam ahih leh tawntung mah tawh a kisai hi a, tawntung thaman a om ding hi. I pauna khat hangin mi khat puk ahih leh tua in tawntung tawh kisai hi a, mei tawh hong kize-et ciangin kangtum kha ding hi. Tua ahih ciangin ah I lei limtaka i kep ding, i lungsim limtaka i kep ding, i khut i khete limtaka i kep ding. Lai Siangtho mah tawh kisit tangtanga i kalsuan ding, tua pen Pasian deihna hi ci-in ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Johan masa lian 2 a neu 28na ah bang ci hiam cih leh, tua ni ciangin ah Topa hong kilanga, Topa tawh kimuh ciangin a zumhuai ka suah loh nading ci ngiat hi. Zumhuai. Tua hi leh pawlkhat ten hi ci thei uh hi. Tua hi leh vantung gamah tua bangah zumna kha om thei ding hiam? Vantung gamah qualify lo ci bang om thei ding maw? Vantung gamah i thaman tanin ah kangtum le lungdamna kicing thei ding hiam? Sia nong gen uh teh vantung gamah dahna om nawn lo ding, kihazatna, ki-etna om nawn lo ding, lungdamna vive hi ding ci uh cin a. Ahi hanga hihte mun, hih munte ciangah la i nasepna kangtum ding la ci uh cin a, bangci nimnum na hi uh hiam, kician kei hong kici thei hi. A kician lo om lo hi. Vantung i tun ciang lungdamna kicing mah ding hi. Ahi zongin ah i thaman ngah ding kibang thei lo ding hi, Lai Siangtho hong gen hi. Thaman a ngah lote zong a gupkhiatna ngahna hangun lungdam mahmah ding uh a, a lungdamna uh pen kicing ding hi, dim ding hi. Lungdamna dim ding. Thaman a ngahte a nasepna tungtawn vua thaman ngah to sawnsawn lai uh ciang a lungdamna uh dim ding hi. Coffee duh mahmah khat in ah hai lang, hai neu khat a dim kiukeu a dawn ciangin ah a lungdam mahmah a, a hai zong a dim vum mah dawn hi. Aw, ka hai a dim vum hi ci nuam mahmah hi. A lungdamna kicing hi. Tua zah khat in a dang coffee hai dang khat pen zong a hai gol mahmah in ah, aman la a duh mahmah i ciangah lungkim mahmah, a hai dim. Ko a hai neu pen zong hai dim, tua sang dim zaw thei lo. Hai gol pen zong hai dim, tua sang gol zaw thei lo. Ahi hang hai kikim maw, kikim lo. Tua danin ah vantungah i lungdamna zong ei a ciat pen dim ding. Ahi zongin ah i lungdamna phacia kikim lo ding hi. Music uk veve. Pawlkhat ci ni, mi nih ci mai ni. Music uk veve mi nih concert pi a va pai ding uh. A uk khat pen in ah tam thei lo lo, a uk ciang bek. A uk dang khat pen theih cih taka thei, uk cih taka zong uk. Concert a va pai uh ciang tua concert a music tuamtuam a kitumte pen na nopsa lua. A music uk a thei khol lo pa na ka laisai nop ci tak ei ci. Ama i nopsakna, ama i thupisakna kidim. Tua val om thei nawn lo. Ahi zong amah a sang a thei zaw, a siam zaw lai pa in ah tua teng khempeuh a muh ciang lamdang sa mahmah. Ka laisai hih zahta siam maw, hih zahta nop ci maw ci. A nih vua nuamsa uh, a nopsakna uh kikim, kikim ci ni, a nopsakna uh dim let tuak. Ahi zongin a nopsakna cia uh kikim lo hi. Tua hin vantung gam i tun ciangin ah tua hi ding hi. Pawlkhatte thaman tan mah ding hi. Ahi zongin leitungah ken tua ci kha kaih cia tua hang hi. Vantung ka ngah hangin lungdam ing. Hih ka thaman a tan, mei a tawh a kuang tum zong a fair mah hi maw, taya lo cih bang om lo hi ci amah pen nuam mahmah lel ding. Ahi hanga a nasepna a kuang tum het lo a, a taksa mahmahte ka laisai Topa ci a nuamna uh gol zaw tham ding. Nuamna pen a veka kicing ding hi. Ahi zongin ah pawlkhatte a gol zaw ding hi. I lutungte ah bang thamante, bang lukhute ngah ding hiam cih kibang lo ding hi. Tua ahih manin nisimin i nuntakna ah kuangsawpte hi a, a nuante hi zongin, missionary te hi a, pastor te hi zongin, ei i sepna ciatciat ah Topa i itna tawh lungsim khempeuh tawh sem a, citaka i kalsuan ding tua Pasian deihna hi. Tua banga i hihna ah i leite, i ngaihsutnate, i khutte, i khete, i gamtatnate hoihtaka kem a i khal ding. Tuate ei deihna ci ni in ah, tuate pen mihing ci le sa deihna zuisak lo in ah, kha deihna tawh khal a hoihtakin ah makaih a hoihtakin kalsuan ding. Tua hi leh a qualify te suak ding hi hang. Thukhenna om mah ding hi. Vantung gam tung ding maw, hell gam tung ding hi lo hi. Ahi zong bang thamante, thaman ngah ding maw, bang thamante ngah ding cih thukhenna om hi cih tua thu um mi khat ciat in ah i phawk tawntung ding. Ni khat ni ciangin ah leitungah na cihtak tentanna, guta lo na hih cianga zawng, tua na cihtak tentanna in ah kum 20 hong zawngsak kha thei mah ding hi. Ahi zong tua na cihtak tentanna in kum tul then sang awn mak a, a bei nai lo, a bei ngei lo ding lungdamna le kipahna hong pia zaw ding hi. Tua ni ciangin ka laisai leitunga ka cihtak tentan aw e, kiman lo si e, cihtak tak lo si e na ci ding hi. A citak lo pa na hih leh leitunga kum 20 sung nuamsa kha mah nite, ahi zongin ah, Pasian Topa Jesu mai-ah tuate mei tawh hong kangtum ding nang citak zo lo na hih manin ah, mei tawh hong kangtum dinga tua ni ciangin ka laisai leitungah lel dih kum 10, kum 20 ka nopsak nadingin la citak loin ka om kha a, haitak ing ei. Ahi zongin gupkhiatna ngah ka hih manin ah nuam mahmah ing ei ci. Tua danin ah ki-om ding hi. Tua ahih manin ah tawmvei sung bek nate en loin tawntung a dingin ah en a, tawntung tawh nate i le et kik, i muh kik theih ding thupi hi ci-in ah tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.